Hi kei in ah Lai Siangtho Pasian thu ka ngen nop mahmah tu sung teng hong phut tawntung khat hong ngen ning in ah na ngai un. In ah Topan bangci hong ngensak hiam cih zong thei tuan khang in ah, ahi zong in ah Topa hong kalsuanpih dandan ci ni. Ka Lai Siangtho thubul phut ding in ah, Piancil a lian 32, a neu 27 pan 29. Amah in, "Na min bang ahi hiam?" a ci hi. Amah in, "Jakob," ci hi. Tua ciangin amah in a min, "Na min Jakob hi nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilaizo a, na zo hi," a ci hi. Tua ciangin Jakob in ama dongin, "Na min hong ngen in, hong thum ing," a ci hi. Ahi hangin amah, "Bang hanga ka min hong dong na hi hiam?" a ci hi. Tua lai-ah amah in Jakob thupha pia hi. Pasian in Jakob thupha a piakna Lai Siangtho bulphuh in ka ngen sawm a, ahi zongin hih Jakob thu pen tam ngen luat ka sawm kei hi. Abraham pan ka pat sawm hi. Abraham i nuntakna pen Lai Siangtho i sim ciangin ah leitungah siatna dimin Abraham mite sia in a om ciangin ah Pasian in ah Abraham kiangah, "Na beh na phung na inn nusia in ah nang kong lamlahna gamah pai in," ci hi. "Nang thupha kong pia ding a, minam lianin nang ka hong bawl ding hi," ci hi. Hih Abraham in ah tua bangin Pasian thu mangin a paikhiat ciangin ah a tangthu bangci kisim a, bangci muh hiam cih leh pen, leitung mite in tu laitak hi leh thupha cih pen bang i ci tam? Min le za neihna khawng thupha i sa tam? Ahih kei leh sum le pai khawng thupha i sa kha tam? Abraham pen Pasian in ah paikhia in, na beh na phung nusia in ah paikhia in a cih ciangin ah, a paikhiat ciangin ah, a paikhiatna munah kial tungin ah an ne lo hi. Nek le dawn ding nei lo hi. In ah Jakob thupha, Abraham thupha kong pia ding a, ta tampi na suan na khak thupha ka pia ding a, ci-in ah ta tampi piak ding ngen in ah, ahi zongin ah ta nei lo in om hi. Abraham in ah a sampa Pasian tel hi, thei hi. A sampa Pasian thei lo hi leh a paina munah an khingkham lo, ta zong nei pak lo a, ka Pasian ci-in taisan ding hi. Hong bawl pai thei taktak hiam? Pasian tawh bangtan vei kiho khin hiam? Bangtan vei? I nuntakna sungah Jesu in ah hong hilh taktak ciangin ah, Jesu min tawh tui kiphumin, ama Kha Siangtho nuntakna i ngah taktak ciangin ah, i haksat ni na tawmin Jesu pen taisan theih hi lo hi. Thupha ah i kingah hiam? Leitung min le za, sum le paite ah i kingah hiam? Abraham in ah a sampa Pasian tel lo mahmah ahih manin ah, nusia loin, taisan loin ah, ta na tawm nei nawn lo dingah a kilamet na tawm, a tawpna ta khat bek nei hi. Pasian in ta khat bek pia in meihal biakpiakna in ah ngen lai hi. Tu hun ah bang hangin ah leitung mite in ah Abraham thupha ci-in ah mi khempeuh in Abraham thupha deih hiam cih leh, Abraham in ah hauhna, letna, minthanna le pahtawi nopna tawh Pasian zong lo in ah, Pasian sawlna bangin a hihna bangbang tawh Pasian zong ahih manin ah, a sih khit ciangin ah Pasian in thupha pia in, mi vanglian in bawl in, tua hanga leitung mi khempeuh Abraham thupha, Isaac thupha, Jacob thupha, Israel thupha ci-a i nget theihna pen Abraham cihtakna hang ahi hi. Halleluiah. Jacob i nuntakna, bang hangin denga Lai Siangtho simna Jacob tawh lui ngei a kilai hiam cih leh, Pasian in Jacob bang hangin buana kilai lai a zo lo hiam cih leh, Jesu min tawh tui kiphum in Kha Siangtho i ngah khit ciangin ah haksatna na tuak kei a, ahih leh pen Kha Siangtho ngah ing ci-in ah, haksatna na tuak kei leh pen Topa sapna a tel nai lo na hi ding hi. Haksatna cih ciangin a kimu thei haksatna om a, lungsim ngaldona om a, kha ngaldona om hi. Bang mun panin Topa nang hong kai hiam? I Topa pen lian hi, a mingi hi. Amah itte a dingin ah kipin pai-in kho tawntung hi. Tua mah bangin ah hih Jesu min tawh tui kiphum a, vantung gam a tung nuam taktakte dingin ah sum le pai, min le za sum a kinga nuamte pen hun khat ciang hong puk lel ding hi. Zanin ah vei bangzah Topa na hopih a, vei bangzah in Pasian thu na man loh ciangin ah, Pasian deihna bangin na sepkhak loh ciangin ah, vei bangzah hong tawsat khin hiam? Topa tawsatna a ngah lo mi pen Pasian teel taktak ahi diam cih ngamhuai hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah ka gen nop ah a tawpna, Jesu min tawh tui kiphum in ah Kha Siangtho ngah in, kamtuam ngah in, Topa ompihna le Topa lawnna i tel ciangin ah, ama lamlahna i tel ciangin ah, i mai-ah pen haksatna in hong bawk in ah, tua haksatna sungah ei mahmah na tawm zong Topa deih bangin i kalsuan loh ciangin ah aman hong tawsat hi. Tua mah bangin ah Topa deihna bangin ah hong tawsat ni-in ah kithanemsak lo in ah thokik in ah Topa Jacob bangin ah zankimin Topa hopih in ah hopihpih lecin aman lam hong lak ding hi. Gualzawhnate Topa hi. Tua mah bangin ah tu laitak fellowship-te ahi zongin ah Pasian pulpit tung maimai khawngah mawk thu ngenngen hun hi nawn lo. La na sak vua le zong deihtak ki-ap ding. Tu laitakah a ki-ap mahmah mi khat pen Topa nusia lo hi. Ahi nusia lo cih ciangin ah haksatna tuak lo cih om lo in ah haksatna tuak in ah, ahi zongin ah zankima Topa hopihpih mi khat pen ngualzo hamtang hi. Lasak nop maimai ah tu-in mun muibun nawn lo a, pilna siamnate zong leitung lo zo lo a, Pasian thu, Pasian kammal, Pasian humop in ah mite nuntakna lok zo pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu vanglian ta hen. Pentecost Kha Siangtho mi khempeuh tungah tung ta hen. Halleluiah. Lungdam ei, Topa thupha.